Merhaba hemseferlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben şu an Hayasta'nın başkenti olan Yerevan'dayım. Şimdi buranın neresi olduğunu tahmin edebiliyor musunuz bilmiyorum ama biz Ermenistan diyoruz. İngilizce'de Armenya deniyor ama Ermenice Hayastan diyorlar. Erivan'a da Yerevan diyorlar. Şimdi yanımda arkadaşlar var. Tanıtayım. Rohalet, Türkiye'den. Mehmet'i tanıyorsunuz zaten değişik yollarda ve Kevork yanımızda. Kendisi Türkçe biliyor, çok iyi Türkçe biliyor. Biraz kendinizi tanıtabilir misiniz? Merhaba arkadaşlar, ben Kevork, Türkologum, Erivan'da yaşıyorum. Aynı zamanda Osmanlıca biliyorum ve şu an bir kitap üzerine çalışmalar sürdürüyorum, Osmanlı ceza hukukuyla ilgili. Aynı zamanda tercümanlık yapıyorum ve sizin gibi güzel dostlarla şu an buluşma fırsatı olduğu için çok memnunum. Şimdi ben mojito alayım dedim, alkollü değil ama dedi. Dedim mojitonun alkollüsü de mi var? Senin yerine hassaslık etti. Genel olarak nereye gitsem gayrimüslim olan insanlar bana daha hassas davranıyor. Aslında nasıl davranması... Öyle olmalı. Ama çok ilginç bir şekilde gayrimüslimler daha hassas yani Müslümanlara göre. Onun misafirperverliğinden işte. Çünkü Müslüman bir adam için sen misafir değilsin, sen aynısın ondan. O yüzden çok dikkat etmiyor. Zaten sen düşünürsün ya diyor. Ama başörtü konusunda da öyle. İlişkilerinde şöyle bir durum var. Şimdi sürekli bir ikilem karşısındasın. Evet. Aynen dediğiniz gibi. Şimdi bir taraftan elini uzatsan biraz yanlış olur. Uzatmazsan da feministler kızar. Yine de seninle beraber çok. Yani bu doğruyu ve yanlışı çözmek bazen çok zor olabiliyor. Evet. Onun için tartışmak lazım. Evet. Felsefeye giriyoruz. Ben mojito aldım. Bu alkollü bir şey mi? Hayır, Schweppes. Evet, tonik. Senin içtiğinin aynısı aslında. Bayağı bir felsefeye girdik. Evet. Dinliyoruz sizi. Sohbetinize doyum olmuyor. York öyle. Geçen buluşmamızda da biz 10 dakika geçtiysek ben 3 saat oturup dinlemeyi seçtim. Çok dolu. Çok yani, evet, donanımlı birisi. Donanımlı bir adamsın. Hem kendi milletin, ırkın, dininle ilgili hem diğer ırklar ve milletlerle ilgili hem de dilleriyle, tarihleriyle ilgili biraz mesleğinle de ilgili, biraz merakınla da ilgili. Bir de hümanist yapınla birleşince tarafsız değerlendirdiğin için ben seni dinlemeyi seviyorum. Evet. Eyvallah dostum. İşte her ülkede, her şehirde, her mekanda farklı insanlarla tanışmanın aslında faydası budur. Mesela şu masada ben sizden çok şey öğrendim. Farklı bir bakış açısı kazandım. Bilmukabele. Ben de sizden çok şey öğreniyorum. Neyi anlatıyoruz? İnsanlar gerçekten bazen gerçekle bağını koparıyorlar ve bambaşka bir dünyada yaşıyorlar. Boş mu? Bana gelin yapıyor. Yanımıza David katıldı. David Türkçe biliyor. Türkoloji bölümünde okudun mu, okuyor musun? Şimdi okuyorum. Okuyorsun. Kaçıncı sınıf? Son sınıftayım şimdi. 4. sınıftayım. Türkçeyi de güzel öğrenmişsin. Alıştırma yapabildin mi? Alıştırma? Yani pratik. Yok. Ama iyi konuşabiliyorsun. Sadece hocamla konuşuyorum. Çünkü üniversitemizde Türkçe bilenler yok. Çok iyi bilenler yok. Hocanız Türk mü, Ermeni mi? Ermeni. Ama Türkçesi iyi. Çünkü siz iyi öğrenmişsiniz. Teşekkür ederim. Çok Bu güzel. masada yok. Tebrik ederim. Ermeni kahvesi sipariş verdim. Tadına bakacağım. Biraz sert kahveye benziyor. Burada bildiğin bir köy var mı? Yoksa tamamen... Evet, bildiğim bir köy var. Ermeni köyü. Farklı bir tadı var. Çok da sert değil aslında. Dağlı Laçin koridorunda Aynı şekilde Türk kahvesi gibi yapılıyor. Yakın. O meşaka için Ermeni kahvesi Ama diyor. biraz farklı. Ermenistan Bizde köpük başlıyor. olur. Yanında su ve Bu köyde. çikolata olur. Ama Tatlı gidilebiliyor. Evet, bazı yerlerde getiriyorlar. Ben unuttum söylemeyi. Sadece burada aile söylemen lazım. Tamam. İstiyor musun su da yanında? Söyleyelim. Evet, bir sınıf arkadaşım var. Maden su istiyor musun? Denersin. O da Türkçe Türkçe konuşuyor. biliyor. İçtik onlardan. Şimdi Türkçe öğreniyor ayrı.
Sizde uygun de kahve olursa. kapatmalar mı? 25, 26 Böyle yapıyorlar mı? Ama 25 Eskiden olsa yapıyorlardı ama güzel şimdi olur. yapmıyorlar. Evet. Ben seviyorum bakmayı. 24. Şimdi ben fincanımı ters çevirmiştim ama açmadım. Yani ben öyle çeviriyorum sadece. Ben biraz Gelen kadın ne dedi? Fincana bakacak mı? Dedi ki bakacak mı fincana yoksa götüreyim mi artık? Demek ki burada da bu kültür var, biliyorlar. Bakanlar vardı evet. Eskiden çok bakıyorlardı fincana. Ama şimdi o kayboldu sanki. Burada Türkiye dizileri izleniyor mu? İzleniyorum. Oradan da biliyor olabilirler. Eğer burada yaygın bir kültür değilse. Ya eskiden vardı. Yani bizim daha önce konuştuğumuz gibi gerçekten tabii aynı coğrafyada yaşıyor olmamızla birçok konuda ortak bir kültür paylaşmamız anlamına geliyor. Yani ben bununla çalışıyorum evde. Önerebilecek olan nedir? Yani bir gelecek zamanında gelecek olan. Ece'yi biliyorum ama olan, sonra gelen olan nedir? Yani acak, ecek ile olan nedir? Bunu yazmadım ama artık anlıyorum. Pratik yapıyor. Cümle de zor aslında. Neyi öğrenmeye çalışıyor şu an? Evet. Şimdi bir cümle kuruyor. Şimdi kendisi bu arada son sınıf öğrencisi. Kurduğu cümle aslında sade bir cümle değil. Diyor ki İstanbul'da otel önerebilecek olan var mı? Aslında çok sade bir cümle değil yabancı için. Evet. Çünkü Ermenice'de yok bu. Sizde sade Bu tür midir? bir cümle yok. Siz de Ermenice mantıkla nasıl soruyorsunuz? Ermenice mantıkla Türkçe söyleyebilir misin? Yok. Hence asem Türkçe. Mesela bu cümleyi Ermenice mantıkla Türkçesi nasıl oluyor? Hangi Var mı milletin önerecek olan Evet, İstanbul'da otel mi? Nasıl oluyor? önerecek olan? Şimdi Ermenice'de ve Türkçe'de sintaksisi ters oluyor. Mesela olacak olan. Mesela bir cümleyi Ermenice çevireyim sizin için. Olan olmuştur, olacak olan da olmuştur. Aynı vor yerele aynı vor ilerliyor yerele. Çünkü Yani bunu tabii ki de çevirebiliyorsun. Sadece sintaksisi tam farklı bir şekilde söylemen gerekiyor. evet. Yani olan. Olacak olan odur ki olacaktır. Bu mantığıyla çevriliyor. Parça mantık. Doğrudur. Parçayla Parçada da öyle. doğru. Parçayla Ermenice gramer olarak gayet benziyorlar birbirlerine. Şimdi mesela Türkçeyi okuyup anlıyorum. Çeviri anlıyorum. Ama Acele işte ama Ermenice'de Türkçe'ye çevirmek Zorlanıyorsun. çok zor. Evet, çünkü mantıklı değil. Şey oluyor, tam tersi bir mantık var. Aceleyle şeyden bu çok Şimdi önemli. sordum Çok ben de ters bir acele mantık, cevap evet. vermek. Türkçe okumak nereden geldi aklına? Biliyor musunuz 7. sınıftan itibaren Türkçeyi çok sevdim ve onu okumaya karar verdim. Ve artık Ermenistan ordusundan döndüğüm zaman üniversiteye girdiğimde artık Türkçeyi seçtim. 9 yabancı dillerden Türkçeyi seçtim. Ve onu şimdiye kadar artık okuyorum. Siz askere kaç yaşında gidiyorsunuz? 19 yaşında. Yani ilk askere gittin sonra üniversiteye değil mi? Evet, tabii ki. Ben askerden önce kabul edildim üniversiteye. Döndüğüm zaman artık birinci sınıfa gittim. Anladım. Güzel. İtalyan bir şey bu. Tigran Çuhacyan. Turandot yazıyor. İkinci Arşak Operası olacak yakınlarda 24 Temmuz'da. Bunun bestecisi Arşak pardon arkada Tigran. Pardon. Müziğini besteleyen Tigran Çuhacyan. Tigran Çuhacyan İstanbul Ermenilerden. İstanbul'da doğup büyüdü ve orada da birçok müzik bestelemiş. Bununla ilgili ilgileniyorsanız mutlaka bir bakmanızı tavsiye ederim. Onun tabii Türkçe'de bestelediği operetler vardır.
mutlaka görülmesi, bilinmesi gereken bir Şu an ben direkt akşam hatta bakacağım. Teşekkür Tigran ederim. Çuhacyan. Neden Türkçe yazmaya başlıyor operayı? Neden Türkçe yazmaya başlıyor? Çünkü o dönemde Osmanlı'da şey oldu, bir tane yanlış hatırlamıyorsam bir tane opera çıktı ve bu Osmanlı hükümetinin pek hoşuna gitmedi. Bundan sonra özellikle yasaklar geldi dil konusunda ve onun için Tigran Çuhacyan'da çok ünlü bir şeyi var. Karine operası diyorlar, opereti diyorlar. Ya da Leblebici Horhor Ağa diye bir şey var, opereti var. Orada da ilk metni Türkçe yazılıyor, yani Osmanlıca yazılıyor. Sonra bunun tabii çok farklı dillere de çevirisi mevcut. Evet. Ama enteresan bir şey daha var. Hani onun aslında ben araştırdım, bulmaya da çalıştım. Tigran Çuhacyan'ın Leblebici Horhor Ağa'nın orijinal metnini ama bulamadım. Aslında bulan bir arkadaş olursa çok sevinirim. Onu orijinaline de bir bakalım. Ben David'e dedim ki aynı coğrafyanın insanlarıyız. Bu yüzden de fenotip olarak birbirimize çok benziyoruz. Mesela senin yüzün aslında çok da yabancı bir yüz değil bizim için. Aynı şekilde diğer insanların da yüzü. Yani çok farklı bir yüz yok aslında. O da bana dedi ki sen bunu söyleyince ben çok düşündüm. Evet dedi, senin yüzün de mesela bize farklı değil. Hatta sen Ermeni bile olabilirsin. Yani seni tanımasam, dışarıda görsem olabilir derim dedi. Çünkü aynı coğrafyanın insanlarıyız, iç içe geçmişiz. Mutlaka evlilikler olmuştu. O yüzden mesela fenotip olarak birbirimize çok benziyoruz. Ben sorayım sana, sen öyle düşün. Lüks arabalarla meselesini söylüyor. Aynen, geçen gelişime göre önceki gördüğüm videoları gördüm. Şu an çok fazla lüks araba gördüm Erivan'da. Diğer tarafları bilmiyoruz. Niye? Biliyorsunuz Ermenistan aslında Sovyetler zamanında bir sosyalist ülkesiydi. Ama maalesef şey oldu, son yıllarda da özellikle tam bir vahşi kapitalizm girdi bizim memleketimize de. İnsanlar işte lüks arabalar alıyorlar ama baktığınızda bizim de ülkemizde bir sürü yani gerçekten ihtiyacı olan insanlar var. Yani ne gerek var lüks arabalarla gezmeyi? Ama kapitalist bir düzende yaşıyoruz. İnsanlar bir şekilde bu parayı kazanıyorlar ve kendi isteğidir yani lüks arabalarla gezmeyi. Ama gerçekten çok güzel bir tespit yaptı. Yani eskisine göre de, hatta son geldiğine göre de insanlar biraz daha çok lüks hayata eğildiler. Böyle bir durum söz konusu. Politikalardan Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Kapalıymış. Bu çiçekler gerçek mi? Yapaymış. Müzik ister misiniz? Biz öyle dedik. Bunlar çiçekleri böyle tutuyorlar. Ne kadar mantıklı. Bir saniye. Bakın. Çiçekler ıslak ve canlı kalıyor. ama işte dediğim gibi gereksiz lüks arabalar. Tamam, gereksiz lüks. Eyvallah ama 1,5 yılda bu ülkede bir şey olmuş ya, ekonomi can. Şu an bir iki sene mesela iyiydi. Evet. Kendi olan bir emekli hayatını devam ettiriyor. Şu an kendi evi olan bir emekli bilmek. Şimdi böyle bir yere oturduk. Yemek yiyeceğiz. Tam Ari. Ari. Ama Ari tamam bir demek değil mi? Menüyü gösterelim. Yok Ayol. Ayol evet demek. Değil mi? Ari gelmiş. Acıktın değil mi Ari? Demez misin? Acıktım. Ben sana soruyorum, acıktın değil mi diyorum. Sen de Ari. Yok Ayol diyorum. Ha, Ayol diyorsun. Bu Ermenice mi, Türkçe mi? Bu Ermenice. Türkçe'de de Ari diyoruz. O Türkçe'de evet demek. O tamam. Tamam. Ben Ermenice. Evet. Aynı manaya geliyor.
Vejetaryen pizza da var mı acaba? mı istiyorsunuz, ince mi hamuru? İnce. İtalyan. İransa italiano, goritan bacast. Una merquad italiano, Selanik merquad italiano Venezia. Evet, şimdi pizzalarımız geldi. Vejetaryen pizza da var. Dilim şeklinde sipariş verebiliyoruz. Mehmet acıkmış, yiyor. Güzel mi? 35 saattir yemek yemiyorum, her şey güzel şu an. Onlar da artık sesi çıkmıyor. Hocamızın da sesi çıkmıyor, o da acıkmış. Hocam acıkmış, doymuş bile, bitmiş bile hocam. O bitirmiş herhalde. Ben şimdi çok fenayım. Tansiyonum düştü. Ben açken kahve içmemem gerekiyor. Kahve içtim. Yani başım ağrıyordu. Başım ağrısı geçsin diye kahve içtim. Bu sefer tansiyonum düştü. Şimdi yemeği yiyeceğim ama hızlı yememem lazım. Hızlı yersem de midem bulanacak. O yüzden yavaş yavaş Seni yemeği ben en yakın sınıra bırakayım, git evine. Yani size bir şey söyleyeyim. İlk defa da böyle bir şey yaşıyorum. Mehmet'in yanında yaşıyorum. Göndereyim vallahi Beni çocuğuma. gönderir direkt. Acımaz. O ne öyle ya? Onu yersem bu olur, bunu içersem şu olur, böyle yaparsam bu olur. Ye gitsin, hadi şeker. Ha, şekerimiz düştü. Şimdi toplamda 5 kişiydik. 2'şer dilim pizza yedik. Bazıları içecek söyledi. Salata vardı, şinitsel vardı. Sonra Mehmet sonrasında tekrar pilav sipariş verdi. Toplamda 600 lira tuttu. Yani Türkiye şartlarına göre uygun oluyor 5 kişi için düşünün. Evet. Ermenistan'da çok güvenli hayat. Siz kapılarınızı kapatmadan yatabilirsiniz. O kadar güvenli. Evet, tabii ki. Çok iyi. Kadınlar gece saat kaça kadar dışarıda tek başına gezebiliyor rahat Her bir şey şekilde? değişti şimdi. Her şey değişti. Bundan yıllar önce kadınlar yani akşam saat 6'dan sonra dışarıya çıkmazlardı. Ama şimdi her şey değişti. Güvenlik Avrupa problemi gibi de yok. oldu. Güvenlik problemi yok. Yok, tabii ki yok. Onlarga bağlı. Onlara bağlı. Nasıl sakafat? Burada böyle bir park var. İnsanlar oturmuş. Yol kenarları da böyle çiçekçiler çok fazla. Hadi inşallah. Bu şekilde su içiyorlar. Hayreni. Ne yazıyor? Yani benim vatanımı benim vatanımın suyu yani oradan geliyor. Sen okuyabildin mi? Evet. Mayrenik, bir de Mayrenik var. Hayreni, bir de Mayrenik var. Vatan, evet. Mayrenik. Merhaba, nasılsınız? Evet, arkadaş kendini tanıtabilirsin. Gel bakalım. Evet, seni tanıyalım. Ben adım Hamdik, Lübnanlı Ermeniyim. Neresinden? Muş ve Maraş. Muş mu? Evet, Muş ve Maraş'tan Lübnan'a göçtünüz. evet. Şimdi burada seyahat mi ediyorsunuz? Yok, ben burada yaşıyorum. Olaya mı var? 5 Ne yıldır kadar- burada yaşıyorum. Ermenistan'daki tüm Türkçe konuşabilenleri herhalde buraya topladık. Buraya topladık şu an. Şimdi nereye geldik? Burası neresidir? Burası Kaskat Kafesçay Müzesi oluyor. Merdivenlerden çıktığımızda Erivan'ın çok güzel manzarası oluyor. Aynı zamanda merdivenlerin iç kısmında da müzeler var ve sanat eserleri görebilirsiniz. Aynı zamanda açık havada da görebileceğiniz sanat eserleri var. Farklı heykeller, modern sanat vesaire. Şimdi görürüz. Kaç tane merdiven çıkacağız? Ya tabii ki de tanelerini saymadım.
Ayrıca kadar sürüyor? içinde yürüyen merdivenler de Ha, var. çok iyi. Tabii yürüyen merdivenlerden çıkabiliyorsunuz. Yani tepeye kadar çıkmak için bence bir 20 rahat çıkarsanız bir 20-30 dakikada tepede olursunuz. Daha üst kısmında da şey var. Siz sormadan söyleyeyim direkt. Sovyetler zamanında yapılmış 2. Dünya Savaşı'nın zaferiyle ilgili bir anıt. Ve orada da Zafer Parkı var yanında. Bu en üstteki anıt. görünüyor. Sovyetler zamanında yapılmıştır. Araba lastiklerinden yapılmış bir aslan heykeli. Aslan ne oluyor? Aslan, kaplan, biraz mitolojik bir Ejderha. canlı. Orada çıplak asker heykeli var. Günlük hayatta okullarda öğrenenler, üniversitede öğrenenler, öğrenmeyenler ayrı. Sigara içen hanımefendi çıplak halinde, kedi ve o çıplak asker. Azerbaycan'a hiçbir yerde gitmedim. Gittim. Ben gördüm Kırgızistan'da oldum. Evet, Kırgızistan'da, Özbekistan'da. Senin hayatını da izledim. Evet. İran'da gittiğin zaman çok zorluk geçirdin. Evet. Yine bir özgürlük. Şimdi Farsça konuşuyorsun. Efendim? Farsça konuşuyor musun? Farsça biliyorum, evet. Lübnan'da çok Farsi var biliyor musun? Evlilikler çok fazla İranlılar ve Lübnanlılar arasında, ondan dolayı da olabilir. Anladım. Ama birbirini sevmiyorlar. Öyle bir şeyler var yani. Lübnanlılarla bir problemleri yok diye biliyorum ama Bilmiyorum. İran'da Lübnanlıları çok seviyorlar. Evet. Tam tersini bilmiyorum ama. Oradaki Farsiler, Ermenileri çok seviyorlar. Lübnanlı Farsiler. Ben Türkiye'de oldum. 12 gün Siz kaldım. Türkçeyi nasıl öğrendiniz bu kadar Ben iyi? annemden öğrendim. Ben Kemal Sunal'ı çok severdim. Çok izlerdim. Ve Türkiye'de olduğum zaman Beşiktaş'ın maçına gittim. Beşiktaş-Trabzonspor derbisi vardı. İzledim o maçı. Vodafone Arena'da. Çok güzeldi. Türkiye'de en iyi şey yaptım. Futbol maçına gittim. O kadar güzeldi yani. Çok iyi. 12 gün kaldım. Kumkapı'da kaldım. Şişli, Beşiktaş. O yerlere gittim. Çok sevdiğim, çok iyi insanlar da var. Her yerde iyi insanlar var, kötü insan da var yani. Evet. Hayat böyle. Bak, Fevreher'e benziyor. Kanatlar. Şu kısım ama içi farklı. Aşağı yukarı aynı. Evet. Şimdi müze şeklinde burası. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bilet bu arada ücretsiz. Bu şekilde. Bu da Lübnanlı Ermeni. Ya, o Türkçe biliyor mu? Yok. Şimdi burada bir tane tablo var. Avaray muhaberesini gösteriyor. 451 yılında İranlılar Ermenileri Zertüşti yapmak için saldırıyor. Vartan Mamiganyan adında da bir kahramanları varmış. Yani İran başaramamış. Böyle bir tablo var burada ve hikayesi bu. Evet, şimdi en üste çıktık. Burada mükemmel bir Ermenistan Erivan manzarası var. Solda gördüğüm dağ ne? Küçük Ararat Ağrı Dağı, değil mi? Ama ben demin söylediğim için mi biliyordun yoksa biliyor muydun? Sen anlatmıştın ya. Evet. Ben buraya yani 1,5 yıl önce geldiğimde Küçük Ağrı'yı gerçekten bilmiyordum. Cahillik. Bir geldim, şimdi Büyük Ağrı bulut kaplı gözükmüyor. O zaman burada değiliz. Tepedeki kiliselerde. Allah Allah diyorum, Ağrı o kadar da küçük değilmiş filan. Sonradan işte öğrendim ki o Küçük Ağrı'ymış. Yan yana ama Türkiye'den baktığımız bizim o Ağrı fotoğraflarında açıdan dolayı o Küçük Ağrı arkada kalıyor. Gözükmüyor. Hep Ağrı tek başına varmış gibi gözüküyor. Ağrı Dağı'nın bu yüzü de aslında Ermenistan sınırı ile Türkiye sınırı. Yani o eteklerinde görmüş olduğum bazı noktalarda beyazlar var, onlar evler. Yani buradan şu an Türkiye'deki köyleri de görüyorsun. Ve şu an biz Ermenistan'ın başkenti Erivan'ın tam merkezindeyiz. Şuradan yürüsen yani 8-10 saat belki köye gideceksin ama gidemiyorsun. Sınırlar kilit maalesef. Bu kadar yakın halklar bu kadar maalesef uzak kalmış. Evet.
Dağın meselesini konuşalım istiyorsanız. Bu Ben- ciddi politik Tamam, bir mesele bir dakika. ama konuşmamız Bak ben sana bir lazım. şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim. İstiyorsanız koymayın ama konuşalım. Tamam, onu diyecektim. Bu konuyu hiç daha önceden konuşmadık. Ne diyeceğini de ben hiç bilmiyorum. Ama sen yayınla dersen ben yayınlarım. Ne istersen de söyleyebilirsin. Fark etmez. İstersen yayınlayabilirsin. Tamam, Sen- sana bağlı. Sen sonuçta burada bir insansın. Biz senin Sen fikirlerini nasıl paylaşacağız. istersen. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi politik uluslararası ilişkilerde Ermenistan, Türkiye, Azerbaycan bu meseleyi çok alıyorlar. Ağrı Dağı şu an Türkiye'de bulunuyor. Türkiye Cumhuriyeti arazisinde. Ve Ermenistan armasında bir Ağrı Dağı, bir Ararat Dağı şeyi var, sembolü var. Diyorlar ki siz Ermenistan armasını değiştirmeniz lazım. Eyvallah. Ararat Dağı şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin arazisinde. Buna Ağrı Dağı diyebilirsiniz ya da biz Ararat Dağı diyoruz. Fark etmez. Ama Ağrı Dağı'nın manzarası Erivan'da arkadaşlar. Baksanıza. Evet. Manzara bize ait. Manzara bize aitse o zaman armamız da olabilir. Bu bizim hakkımız. Abi gel dedik. Arada gidelim. Ben dedim ki anne gidemeyiz. Dedi ki neden? Dedim ki o Türkiye tarafından. Dedi ki ne zaman aldılar bizden? Hiç bilmiyorduk aslında. Aslında hiç haberi bile yoktu anne. Yani politikaya karışmaz onun için. Masum anneciğim. Tam olarak sınır neresi? Yani nereden neresi Türkiye oluyor? Onu gösterebilir misiniz? Şimdi buradan sınırın çizgisini gösteremem. Çünkü buradan tam o çizgi görünmüyor. Tahmini Ama olarak. dağın kaldığı o bölge artık Türkiye Cumhuriyeti'dir. Yani şimdi dağın başladığı yer Türkiye mi? Yani başladığı yerin tam çizgisini göremiyoruz. Bu Ama orası yani bu görebiliyoruz. yükseklik tamamen Türkiye mi? Yani dağ şu an Türkiye'de bulunuyor. Yani Ve- hiçbir yükseklik buraya ait ama değil. tam sınırın çizgisini görebilmek için şimdi sınırın yakınlarda olan Hordirap'a gitmeniz lazım. Anladım. Oradan artık şeyi de görebiliyorsunuz. Sınır çizgisini de görebiliyorsunuz. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Artık çok yorulduk. Hostele gidip dinleneceğiz. Yani yarın ben işteyim. Ondan sonra ben 25'inde boş musun? Ya en kötü akşam 2'sine gelelim. Çay çorba söyleyeceğim. Tamam. Ampik bize mojito ısmarlıyor. Sağ olsun. Fiyatlar da böyle. Yani 330 muydu 1 dolar 380 miydi? bu 2 dolar. Bu 2 dolar mı? Evet. 3 dolar değil mi bu? Yok. 2 dolar bile yapmıyor yani. Bence yanlış bir- Yapıyor 2 dolar. Ha, 380, 390, 400'de 800 doğru 2 dolar 20 sent falan yapıyor. O da 70-75 TL. Hayat şimdi başlıyor burada. Bayağı bir şenlendi buralar. Bayağı kalabalık oldu ve meydanda dolu İranlı var. Yani şu an çok kapalı insan görmeye başladım ve hepsi İranlı. Evet, mojitomuz geldi. Tadına bakalım. Ben yürüyelim ya akşam. Tadı güzel. Bu arada burası da çok güzel. Burası eskiden daha süslüydü. Şimdi bir tık azalmış. Buranın adı Ucuz Çınar. yani. Gelip oturabileceğimiz için bir yerde. Erivan'daki lüks mekanlarda da Pahalı değil, evet. Yani çok aşırı pahalı değil. Gaziantep restoran mı vardı? Hani böyle bir sokak var. Antep restoranı. Antep restoran var. Orada da 2-3 tane güzel yine mekanlar var. Antep restorana gidebiliriz. Ermeni yemekleri orada yiyebiliriz. Restoran adı Antep bu arada. Şey vardı, karnıyarık vardı orada hatırlıyorum. Olur gideriz. Hoşça kalın. Abiler kendinize Arkadaşlar. iyi bakın. Teşekkür ederiz. Siz bize bugün bize
Ermenice öğrettiniz. Biz de size biraz Türkçe pratik yaptırmış olduk. Çok sağ olasınız. Güzel misafir ettiniz. Yedirdiniz, içirdiniz. Kendinize iyi bakın. Yarın bir hafta 10 gün buradayız. Bir hafta 10 gün görüşeceğiz gibi. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Hoşça kalın. Bay bay.